Pusaka Pujangan Tirta Raja Dewasa. Ia tumbuh menjadi anak yang suputra, yang tidak hanya pintar dalam ilmu pengetahuan, namun juga berakhlak mulia. Hal ini tidak terlepas dari didikan ibunya, Ni Luh Ayu Sekarini, dan kakeknya, I Dukuh Kedangan. Dari didikan yang baik, maka lahirlah anak yang baik. Tiba-tiba saja Ki Jambong yang tadinya ceria berubah bermuram durja. Ada satu hal yang selama ini mengusik relung hatinya. Ki Jambong tidak pernah mendapat jawaban yang pasti dari ibundanya, siapakah sebenarnya ayahnya. Ada satu petuah kakeknya yang selalu dia pegang teguh. Sesungguhnya menjelma sebagai manusia ini adalah suatu hal yang utama, karena hanya manusialah yang dapat menolong dirinya sendiri dari kesengsaraan, yaitu dengan jalan berbuat baik. Kija, kija nganggur, kija. Perlu ini kita ada tiang gedé-gedé udah depan matimpal gedé. Serius saja mataken nangkona ngaji, bro. Ini sapunapi? Setelah kae. Ija mirip kuang biang. Tong ija kuang ibu, ija kuang biange. Foto magerak bener bangunan dorange. Inah daging pes teko. Pakaian daging pakaian wénten. Tapi ben kuang. Ah, gampang takon. Magerak bener takon, magerak takon. Cak. Balik apa ini? Untuk kuang napi, tapi ben kira. Aji, kamu harus rumah aja, Aji, itu jerombang sangat ya. Kan kalau orang yang ikut kali Aji, itu sing ada itu. Nawang, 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 nangis ya, nak. Ya, tak bisa ngeling. Ibu kan sakit, ayo, nak. Inggih, ampura ya, ampura ya, kene ya, nak. Iwang, iwang, titiang ibu, titiang ranang ibu duka sakit kayun sapuniki. Inggih, mestari. Duaning menawi kasampun panemaya, napi malih kakebangan. Dane yana sampun duur beneh, sampun dibagi paling ejeh, orang panak bebinian begenep. Kadi mangkin yana nerang meme bapak, kemudian ada KTP. Kemudian kalau kartu penduduk dan beras sidang, karuan teh rumput pakaruan ongkos sira. Mangkin, mangkin ampun sedang becik ke galah. Punapi, Bang Yang terus kene pedalem nak adat masih terus ada. Inggih, eling-eling makaleluk. Ampura ya. Iwang. Inggih, eling-eling. Sapunapi patut kane mantep becik, puniki kane rejama pamenah, ya penjelmaan dados manusa. Pangkane ene, ngejeh to, orang kene gitu, pangkane sampun info. Yen nikah, nikah mangkin. Dalam masih seperti bor, gunung ni nasib. Sebab ini tugas-tugas apa? Jangan, jangan. Abang Dewa Parijata. Lepatin kacamata nika Aji ya. Nanya ngawag kali niki. Patih, Patih, ngawag. Aduh, tuah atiné déwa. Nika dané Aji drika dané patih ring Wilatikta, sampun nika makalianin, sampun sangsaya, sampun sebet. Iya, napa nika? Inggih lédang, lédang kayun anaké alit makarela. Pamuning mapamit kija, kan mapamit kija niki. Pamuning mati mrika. Yén negak motor, yén negak bemo, yén negak napi mrika, mapamit mikir-mikir mataken, aduh pun, kecewa. Alon-alon, alon-alon, pun. Sabda Déwa. Ganjang majalan. Sampun nyegulang mamargi, ganjangan tindak buangan winaya, mangda waspada, alon-alon, nuhun. Sampun. Samalih wénten cihna, puniki wénten bukti. Icén antuk ajeng leluhur sapunika, inggih napi-napi anggén. Sampun sangsaya wénten, wénten cihna, wénten pamekel malih. Nah, niki sampun. Gringsing wayah pinaka Niki mapesengan gringsing wayah. Niki pican ajin leluhur. Yén sampun malih pidan niki cingakin pastika sampun keni antuk daran. Inggih, durus, durus, nggih, Icén Wijayana, durus. Cara mangkin pamargi ngawak, yén sing ada cihna, ciri, yén sing ada bukti, ngawak. Selamat ring margi. Mangda selamat, mangda prasida yang puniki kapanggih sareng ajin. Dané. Cik, kok ilang, ya, nah, barang mall kéné. Ampun, niki nak barang antik niki nyen abang kok di jalan niki. Éléng niki apa yang pisah niki bakal lalet. jani kal pesu gamelan seni. Tangan di situ gong duwé, kok. Gong RRI saja. Atih sing baklis, kayak batis. Mah, ada nak sing ada mau balik. Mara neked duni dini ramé kursi dogén. Jani ternyata luar biasa penggemar-penggemar RRI luar biasa rahajeng. Kapertama rahajeng ring RRI sampun wéntenan podane. Peresmian gedung baru. Wih, luar biasa. RRI sekali di udara, tetap di udara. Sing tuun-tuun. Sing tuun-tuun RRI bendan yang aja ngingké tuh, Bu. Gue Calonarang, saya udah nak kerauh, jani kerauh. Aduh, demen atin titiang polih ngatur ngayah. Pamekas wénten né satuané titiang mangkin riki ngatur ngayah di Bali. Ngiring dané jero makané alit. Dija lagu jeg ngurus nak cenik mandum. Bo tawang, otak stres-stres, bagat ngurus nak cenik. Jani ngiring alit jumah tiang ngurus nak cenik, panak tiang jumah. Bo sing petin-petin ji bungut. Japit kejadian tiang bas tahun baru niki. Panak nyebak bungut. Uling bin telun tahun baru penuh nguyak, apa adané kembang api mercon. Bin telun tahun baru bang peh 10.000. Liang mercon telah. Bin puan tahun baru liang bang peh 20.000. Liang kembang api telah. Tahun baru, Bu. Pas malam tahun baru nagih ya pis 200.000 tagih pis. Apa beli yang di 200.000? Cang pokokné jani kal meli kembang api ané paling gedé, ané paling keras. Bangka onyang di désa né mau kesiap medingang kembang api cang. Yén dadi bencang buka désa mai betakon yén lah kembang api tu. 200.000 lagi. Begitu nah, ya, ya, begitu nah. Bapak sing lah pis 200.000 néh pis. Bang pis 1.000. Adi 1.000, Pak. Dok kembang api beli. Apa beli aja? Korék beli. Adi korék. Kamu mulai ke pohon mau gas mémén ci keplung ci keras. Ayo nih. Saja nak cenik mula kéweh ben urusan. Kéwala di Bali niki tiang bengong benokin. Mati nyenas strum mic yang ini. RRI tiang bengong. Siki baru jati ngajakin seni budaya Bali. Yang ten jago ngajakin seni budaya di Bali niki sira malih. Karena seni budaya di Bali sampun Mas semut nih. Karena budaya Bali sampun mau geser, bedik-bedik mau geser. Oh, saya mati ini. Ning lanang sing ada lén tuah TV. Mau kejang aja mau balik TV, onyang ngudeng ané ada di TV. Angkala mangkin ni panak tiang bejumah né paling nakal tu. Pidan dugas kelas 2 SD ya bo apal Mardi Sandio. Jani bo kelas 6 SD bo bading sing kena belum Mardi Sandio tu. Pidan kelas 2 biasa ya nang, ya nang Mardi Sandio. Nah, nyemak ya bunga langsung Om Bhur Bhuwah Swah Tat Sawitur Warenyam, bagus. Jani kelas 6 panak tiang. Orang tiang Mardi Sandio, ya, ni coba Mardi Sandio di sana, kena. Langsung ya nyemak bunga, sret. Wih, Mas Endo, mulai, kita. Ombur cang ijo. Ombur cang ijo. Tiang tuh stres nggak sih ngurus banak. Kéwala yén suba otak stres, diolas ica tiang matur ring ida dané, yén otak stres sampun muspa. Pocol. Kena napi? Dharma wacana sesai ngemaosin napi ja kakenehang nika sané puspang. Dong, Pak. Angkala tiang mau nyoba masih dugas purnama né beliwat niki, odah di pura puseh. Otak stres urus panak. Lai ke pura muspa. Entara kendane jero mangku puniki raos jero mangku. Inggih, ida dané sareng sami duaning bakti duwé sampun puput ka astawa. Ngiring mangkin muspa karyaning antuk ngunggahang tangan puyung. Ulung pikayun ring Ida Sang Hyang Widi. Pening tiang liman tiang, kidung tiang tadi. Alin-alin tiang Sang Hyang Widi dija, Sang Hyang Widi. Sing ada manah. Sing ada Sang Hyang Widi. Bomo keluk lebat, cak aduk lebat. Oh, lebat saja. Widiani ngene. Mitran tiang dong. Aduh, kénten sangkal tiang mangkin yang ampun otak stres, diolas ica sampunan. Pang ten ulian iraga napi astané ngawag-ngawag temah ten becik, napi malih titiang mangkin ngaturang ayah niki to. Titiang pang sepalan mangkin pacang ngaturang ayah ring ida dané, titiang akan menghadirkan artis dari luar negeri yang sudah terkenal di seluruh mancanegara sekala dan niskala. Marilah kita sambut dengan tepuk tangan yang meriah. Inilah Justin Bieber. Titiang matur ring sekego sami nggih. Diolas ica. Pun titiang ada ngurukan niki nggih. Sekego niki pun duweg-duweg. Kéwala yang bénjang-bénjang, kal ngamel perut ino modél kok ini tuh gambar niki bang nggih. Angklung nggih. Bénjang bangko nasi pun. Ajo panggil Justin Bieber ngelécék jas hujan deh, Bu. Iya, iya, sami pamekas sané wénten niki ring wewidangan RRI Denpasar. Sané sampun lédang laokan mangkin mriki. Sira menawi ida dané sané sami sané wikan. Nenuh Anesti Anuranjana bisa lihat. Iya, terus mangkin niki pintonin bangké mata. Oh, abin kejap san tuh ya nih. Mana mau nembok mati apa ya? Wah, cara nago bungut ya. Lepas, nepus, alat-alat hati. Mati, maksudnya ini mati. Ini kan bos mati ini besik nih. Ayo nih, betawa awak gelem-gelem, nak milu ngigel lah bener. Yan bawa gelem, obat bener gelem. Ijo. Kemo lagu kok kayu mas. Hah? Kemo lagu obat kok kayu mas. Hah? Kok puskesmas? Kayu mas. Keskesmas? Puskesmas. Atau bu keskesmas? Pus. Pus. Kes. Kes. Mas. Mas. Puskesmas. Keskesmas. Eh, kamu udah ngubah lu pengen kok keskesmas. Maya. Maya. Ngén Maya. Nyén mah tuh Maya. Petan ci cara ngomong ajak adin ci ya. Alus sing, Dik, sing dadi ngorang amah ngajak nak tua. Apa alus nih? Mantap gitu. Nah, dengkang nasi. Wak pragina maro ibi, polon ci jelema ni ulin tahun 45 dadi pragina ni. Hah? Konén ci lekadné ngajak mémén ci kaki ba ngigel. Pang tawang ci nah. Hah? Mémén ci kaki ngemitrin tiga. Aduh, tahu dong. Lima. Panci. Ayo, dengan mikir rokok, nah, ini mau mikir bangko gini. Buung mati, buung. Adi buung mati. Suarga anu merehab. Oh. Di merehab. Ah, titi ugal lagi lubah dari jalan tol. Oh, lebihan rubus sesak tangkah. Oh, dia nak bukan bungkus ada rokok, wai. Uang bungkus. Uang bungkus juga bungkus rokok tadi. Sekali. Nah, sekali kali dua bungkus 20.000 pis ke wai itu. Kali oh bulan 600.000 pis sama punya dari rokok gitu oh bulan. Wah. Cuma 2 bulan kali 1 tahun 7,5 juta. Hah? 7,5 juta. Wah. Jadi lu umur lagi? 80. 80 kali 7,5 juta. 50 miliar tuh, Ki. Pis punya dari rokok ke lempitan tuh. 50 miliar. Eh? 50 miliar. 50 miliar? Oh, bagi sing rokok lempitan tuh tabung kaki, pis kaki, dia kaki rokok tuh 50 miliar. Kapal tidak beli. Hah? Kapal. Kapal? Oh. Sing ngerokok? Sing. Mengki belah kapal. Cing sing leklek, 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 pasal lemak, kan sih. Kak Senci ngomong. Ngomong pesto. Ci jelema lekad di Galung né, ci ngapa tengguni dini suba luung cara jani, eh. Hah? Jelema né malem ngerasang uyah kencai. Ngomong ci Indonesia jajah ngajak Belanda, pidan yang lawan. Ya, yang lawan. Petra aneh. Ada iyo. Sangkalang liu pejuang-pejuang Indonesia ulin di Bali untuk memerdekakan bangsa Indonesia. Modelnya? I Gusti Ngurah Rai ulin di Bali. Oh, saja. Pahlawan nasional I Gusti Ngurah Rai di Carangsari to. Nyebi. Tut Subroto ulin Bali. Tut Subroto. Nah, Tut Subroto, nah, Tut Subroto. Nyebi. Nyoman Bonyol ulin Bali. Imam Bonyol. Ini Nyoman Bonyol. Tuh, naik Cokorda ulin di Ubung tuh. Yo. Cokorda Minoto. Kan ada yang gitu. Cokorda Minoto. Cokorda Minoto. Ini ngai gending Indonesia Raya. Ini tuh. Pisagan kaki dauh umah, eh. Ini tuh. I Wayan Supratman. Adi Wayan Supratman. Ngen? WR Supratman. Ngen? Wage Rudolf Supratman. Bungut sih, eh. Wage Rudolf. Untung uyah si kepasih. WR Supratman tuh, WR tuh adan singkat. WR. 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 Wayan Regug Supratman. Ya, Regug kan tuh yang menyamuk. Cepat. Wayan Regug Pade. Regig. Nyoman. Regang. Tut. Regong. Wéh, Ki. Oke. Kaki di depan masyarakat né ngomong-ngomong né. Oké. Lagi melecehkan jasa pahlawan adané to. Kan gitu. Menurut orang Nyoman bonyol. Cara sebagai generasi muda menghargai jasa pahlawan lén carané. Oké. Hasil karya ngorja. Apa? Puisi gak itu? Secara cakaki yo. Nyoman bonyol. Apa judulné? Né, Pak Jo. Pok endi kaca sing apa? Sing pok. Nah. Pendek-pendek. Tepuk. Tepuk. Tepuk, tepuk, tepuk. Bisa maca? Sing. Masa bisa maca? Lu apa kaca sing bisa maca? Apa lagi judulné? Apa judul? Pejuang. Penelung. Oh. Ngagel mai kok RRI, ngagel ngai puisiné. Duang peteng mau kadang. Mai setuhun ngai lah adi Bapak Habib. Ibu mau balik Bapak undang né sareng sami. Mai setuhun nang. Lima penyeng mai setuhun ngai. Ci jabak sen ci ajak ngigel mai né sing ulian kaki ci mai. Sing kad ci dini. Tuunang baisé ajiang kaki bedik baisé tuunang baisé. Cén bais. Nih. Limo. Baisé. Nih. Iya. Adi liman ci cara kayu eban nih. Iya, kayu eban. Pas lacur ci dadi pragina. Gitu. Ya tawang kal ngigal mai di Kodia nih. Hah? Pusat pemerintah nih nang ijin nang embodi bais cidek nah. Ci pilih nganggo embodi to. Adi pilih. Yén nak embodi Citra white. Men, nih. Citra black anggon. Iya. Kaki bapak paling putih iki kaki. Yén bais pragina nih kéné bais pragina. Cér. Zoom dék, zoom dék. Oké, ampura Bapak undang sareng sami maciri bais pragina. Nggih. Kasal bais pragina, bais né misi batu akik. Siken batu akik. Kau selalu sing not ci bubul bojog nih. Ada batu akik. Kau badan kau itu lulur kan di bawah. Eh, dadong ki biasa ngelulurin cuma. Apa lulurnya? Sekar jagat. Kan kaki? Rejang Dewo. Tawang iki judulné. Apa judulné? Pejuang. Buah karya Jebug MBA. Wah, MBA masuk gising ya. Magister? Sing. MBA. Lanang bola adil. Pemecah mara-mara kéré iki cah maca puisi munyi bedil mau kalep. Oh. Bapak suling, Pak. Bapak suling. Ah, suling ini, oh, ini suling puisi ini. Malu soalnya. Ini sepadak suling sing kuang iki sing ada suling paralon upin. Ji. Ini kan apa memunyi seni? Tuh mara suling. Pejuang. Semengan ngrebek nyin bedil. Nundun tiang pang énggal bangun. Semengan mara bangun. Pejuang. Yan sing pejuang sakit basangé. Pejuang. Oh, yo, yo, yo. Jero, jero, tukang suling menang, jero. Ini tukang suling doang, Sulendro, woi. Petang, cibut, gitu. Aduh, metaken ngidem kaki kanti ningah pejuang gitu, langsung. Apa ya ora, Ratu? Melah-melah ibu munyi. Pang sing ulian raos rebu neraga nemuang ané madan sengkala. Wah, sida nimitanto manemu suka. Wah, sida nimitanto manemu duka. Wah. Sida nimitanto manemu pati. Celohan. Eh, apa nih pelih puisi sama apa petang ki bungut cidau? Ih? Apa judul puisi cai? Pejuang. Bagi baru bangun dia. Pejuang. Mak sing pejuang lagi nggih kan? Sakit basah. Kan kok bener puisi cai nih? Apa ane beli? Puisi wah situ. Makenep ketutur kok kaki. Yang kaki bang ngomong jelék cang. Aja, ora mau mantep kaki. Sing saja lo awak besekan bemai jebug, yén kal ngigel mai diolas ajiang kaki bedik. Yén awak selem mai ngayah ajak kaki ngigel baju selem saluk. Lék-lék ci ngaba baju barak cara batu apung jeneng ci. Tu liman ci apa isi tu? Sing nawang jaman. Batu akik. Kan batu akik. Nih. Batu tu, batu akik, batu tu. Ada tu. Yén batu akik, saluk ci bungkung misi batu, kelentang ci di nasi tu mara batu akik. Ada tu. Tang akik, akik. Aduh, Ki, saja sing hidup ikuti jaman, sing ikut ngetren, cara jani, sangka apa paling dah ibu TV kapah-kapah naik. Yang apa paling TV ci nguluk-nguluk kaki kan ci ajak ci kaki belog. Ih, ada tu. Hah? Ada orang kaki uluk-uluk. Itu kaki uluk-uluk aja TV ya? Oh, nama bawa kina. Enggak. TV itu salah satu media massa masih tu. Ada orang kaki TV nak uluk-uluk, ijak uluk-uluk. Lo kaki mabalik TV ada sponsor sampo. Ada iklan. Ada sponsor sing misi iklan. Tu bu iklan, iklan. Misi sing iklan. Sponsor. Patuh tu sponsor dah iklan patuh. Misi sing patuh jatuh eh. Nak melen nang. Lengah ben bengkong. Nah, tu bos sponsor, sponsor. Aduh, bo, ada iklan sampo. Oh. Ngenah nas ni mambu. Boleh lah. Bok ni ngenah kejengit yo. Kejengit nas ni. Oh, kan saya uluk-uluk tu. Benar. Benar tu. Ada iklan odol. Odol. Ngenah nak sikat gigi ni, si kejengit ngenah gigi ni. Oh, siapa lagi uluk-uluk tu? Sing ada uluk-uluk. Oh. Tu ada iklan Softex, ketona di sing nah eh. Itu lagi. Yang iklan Softex apa ni nah? Ya ketona ni. Apa ni tu benah ni di tu. Ya benah aku diangki. Itu lantang anjing ini. Nanti siar langsung ni. Ngut sih. Aja ni. Jelek canggih dulu kaki ini. Enggak. Baju parak mau kena-kena. Ni kaki tu ni. Ikan ikan main kok dia be lalu undangan seperti. Enggak. Pakaiannya. Enggak. Udah lagi dulu. Oke. Udah lagi. Oke. Udah nih. Oke. Udah lagi, udah nih. Oke. Takin ni batu. Lap nak di perantan ni mau kedasin dia utang lagi tu. Ai ratu laundry apa-apa. Untung man gaji di RRI ini anggon yang di rinso. Maksud ci mungkin? Udah mau kena lain ang rumah, kaki ni kok gitu. Udang kaki, daki kaki, dan ini dia rinso seksi ya. Dia ci macam-macam ngajak jelema ni nah. Hah? Malu nung jelema ni rasa nguyah kenci. Konden ada zaman lampu jelema ni bo ada. Ten ci melali ke perempat ni. Ningalang celuluk nungging. Kaki bang enuang tu ni. Macam-macam ngajak jelema ni. Ci sing nawang ni pakaian dinas ni. Wih, ini ngomong-ngomong ni. Eh, kiwe. Dijo lagi ngomong ni. RRI lagi ngomong ni. Mengin orang di kene di pekan. Betul. Nah, ini nak intel-intel ini. Itu nak ni kuning ni lah pakaian dinas tu pegawai negeri, guru, polisi baru lah pakaian dinas. Tapi awak tukang kumek cuma lah pakaian dinas. Eh, please deh. Hello. Jadi kaki metakon jadi. Apa lagi? Mene apa? Aman. Ija tongos ni. Di batis eh. Mene? Baju. Ija tongos ni. Di awak eh. Mene? Udang. Ija tongos ni. Dinas eh. Ni berpakaian dinas eh. Hello. Pakaian dinas. Sing pakaian dinas ada itu. Eh? Pakaian di tengeki. Ajo ni, lo tak kerja lagi nak bisikan tu. Oke. Ada ni cak, cak, nah, ada ni, ini baru mencelep main sih cak. Bocah nang orang orang kaki, cak, aduh, sih anak orang. Cak terkenal, ini dari kaki. Apa resepnya tu malunya? Modelnya kene-kene ni. Yen kita hidup harus ngelah pandangan ke depan. Oh. Kal dadi apa? Yen kal dadi dokter, belajarlah kamu setinggi-tingginya. Ya. Sangkalang yen ngelah raga pianak, tuturang pianake men sing ngelah carik di sekalan. Oh. Yen sing ngelah karang carik, karang awake tandurin. Men sing ci ngelah karang carik di sekalane kalangon ci mumupa pira padewek ci karang awakne nak carik ne. Oh. Yen dot ke dadi dokter, bertuntutlah ilmu setinggi-tingginya, long life education. Long life education. Bahasa Inggris tu. Artinya? Long life education. Artinya, artinya. Bahasa Inggris tuh. Lower education. Artinya, artinya. Misi sing nak ngarti, ya. Arti sing ngawang. Sing ngawang masebuk pemuda dalam bahasa Inggris, pasti. Tuntutlah ilmu setinggi-tinggi mungkin. Nah. Kalau mau menjadi orang terkenal, tiga prinsipnya. Si mengenal, dikenal, dan terkenal. Mengenal. Mengenal, contohnya di RRI, kita harus mengenal di RRI apa produk yang ada di RRI. Salah satu Pro 1, Pro 2, dan Pro 4. Khususnya Pro 4 ngajegang seni lan budaya Bali. Ayo di Pro 4, Pak, kok promosi. Ini kacunduk malih sareng titiang Dédé. Ah, tahu gini, tahu gini. Ini Pak Cang baru, cang baru pindah, titiang kacunduk malih sareng titiang Dédé. Jadi kotek tanah dia. Lah, si radio. Iya. Ayo, mengenal. Mengenal lu. Yén suba raga nyobiahang siaran udara, oh, inilah di RRI ya. Kuda channel 4, 100 FM. Kacunduk malih sareng titiang Dédé. Kenji. Terus gitu. Nomor 2, mengenal mara dikenal. Yén suba sobiahang sabilang wai ulin taun 56. RRI. Uli taun 50 RRI mengudara. Salah satu radio yang ikut dalam, ikut serta untuk memperjuangkan NKRI. Nah. Baru dikenal. Baru dikenal 30 tahun proses nih. Betul. 30 tahun. Wah. Itu dong, semua keluar itu mah nggak mati, jangan. Gampang ada nih instan. Gampang, gampang, jalan. Ada anci ubah. Ada nih ubah. Ada itu. Jeneng titik. Modelnya, modelnya. Mok Puspa, ulin di Penatih. Ulin di Penatih, dagang canang, ditu di Pekan Kerenang. Duag ngigal, duag magending, pindah ke Jakarta, jene titik, ada ane terkenal ya jani. Ada ane? Titik Puspa. Oh, ayo tuh jadi titik. Oh, ada titik Puspa, ulin Penatih. Ulin Penatih tuh, rempuk lah panak. Oh. Oh, Sulendro lah dia. Ulin Penatih lah. Modelnya, Ben? Isendora. Oh, nyeri. Ulin di Tegalalang. Si caya yang mau tuh. Atau apa? Di rumah yo. Di samping rumah Rego, ge. Oh, yo tuh. Duag ngigal, duag magending. Pindah ke Jakarta ulian madagang bubuh atau di Pekan Tegalalang. Isendora. Isendora. Lah, ke Jakarta. Ijene titik. Jadi ini titik Sendora. Terkenal aja nih. Dagang bubuh lah nih, ya, teh. Oh, kadénci kaki ngelah cucu duag ngigal, duag magending, kalau ke sing bang nasne pindah. Ah, aja, aja, aja. Au. Halo. Do, do, do. Caratin. Sing do atin. Halo, jadi titik ke di muka nih. Do, do, do. Ganti ada nih, ganti. Nyén ada nih. Ikenyir. Do, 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 aja, aja, ada, ada, aja. Ikenyir. Yén to, ikenyir. Oh, genci, oh, orang ki siar langsung nih, siar langsung. Aja. Inilah, mari kita saksikan penampilan penyanyi dari Bali. Inilah Titik. Aja, yang penting jani kéné, Bu. Nggih. Raga dini ngibur ida dané pakedék pakenyum to anggon kendel. Aja. Kadén ring sajeroning sastra mungguh matangian hayuwa juga wang manas tapa antan paribawa. Oh. Tunjukkanlah senyummu dan sembunyikan kesedihanmu walaupun kamu tidak bersuka hati. Dini tongos raga berkumpul di udara di Pro 4, jani untuk seni panggung di panggung Ayam Muruk. Tawang. Yo, umahné pedidi sing tawang. Mapo ini, mau mirak dano yo. Apa dah panggung ini? Yén cing orang itu siar langsung nih, siar langsung. Parahita Mandala. Batu kang kena aku ini sih kena ini. Yang penting kéné terus terang kaki demen. Ah. Ténten wénten manah sapunapa-punapi, murni kaki nyarengang ida dané mangda pakedék pakenyum nika anggén kaki kenal. Cara munyin mara. Matangian hayu juga wang manastapawan tan paribawa. To, kalau kamu tersenyum berarti kamu orang sehat. Nah. 1 menit pun kamu tersenyum, 1 tahunlah umurmu bertambah. 2 menit tersenyum. 2 tahun umurmu bertambah. 3 menit. 3 tahun umurmu bertambah. 1 hari. Ke Bangli ya, Bo. Gitu. Oh, bungut cien. Iya. Aduh, dini saja iraga menghibur. Dija ci ngalih biin kéné. Kan renang-renang di ngajak kaki. Iya. Ling bisanyo kang agan ngigal mainé ngaé gending. Dini jani édéng gending kaki depan. Ni apa kaki bisanyo to, coba jani dini tes pok. Gending kéngkén né. Ning anu né misi garing-garing to. Misi sing magending-magending kéto. Misi, orén to baru. Oké, ini gending kéné to. Langsung ngajakan seni budaya, raga toton harus magending, ngingetang gending-gending né pido. Pido, pido. Gending kéné to. Ketut garing nyeneng di Mengwi, rara secara Kuta, semu cara Badung, tindak cara Tabanan, tayungané cara Dén Bukit, cara Dén Bukit, dengan Dén Bukit, boya tiang boya, tiang wong Kedungu, tiang juru pencar di arep tiangé dungki. Ketut garing. Uli Tampaksiring, demen kén bé guling, angon dalang lining. Demen kén bé cicing laut, iya tunging-tunging. Ah, badan makisan bungut ci ke Merajapati ya. Ketuaan kéto sing nak ngajagang seni budaya, sing dadi abo milah, men sing raga nyén kal orin ci biin. Sing di Né ulian kenah kaki luung mai ngajak ci ngibur ida dané ci sing nawang sebeng jelema ci. Sebeng luung apa sing né? Dak saru kok gitu. Nah, kenceng mas ci. Apa né? Problem liu, masalah liu né. Saya tekan tidak pada ruwet otak lagi. Apa masalah kaki né? Tadong ci cuma takonengmu. Oh. Da ja ci pisaga sesamping umah, sesai ngoren wéh, Kak, sesai miang ngajak dadong, jak cang inguh, jak cerain ngesnemu. Cocok. Cak setuju. Ulian sih. Oh. Cerain sih. Au. Ulian. Sing bani. Ini sing bani. Kaki pagidih mo. Iya. Kaki pagidih, kaki cerai jo, kaki jo medang orin ci. Aduh, apa sebenarnya iya kaki? Dadong bisa ngeliak to dadong ci. Nyet. Dadong ci. Dadong. Ya, au. Coba terkenal. Is the best in the world. Apa artinya? Nomor satu di dunia. Kalau lacur, Iya. Gan kajang Clio né nyebak dadong ci mulih. Oh, dia tuh. Ngeliak di jalan né, jok ngajak polisi ya. Dia bisa jogging. Tadi montor sama samsat uang bulan. Iya. Kena rahasia gabung polon. Saya suka. Kalau kéné jani. Iya. Ci ngajak kaki jani pamekasné ada di Bali. Ngiring kali linggih dané. Makali-ali, Kali-ali. Pang sing ci ngreredeng kawibawan dané. Né nak iraga maan tugas né. Kang ngiring kamu ke tanah Jawa. Ngiring dané ke, dané lunga ke tanah Jawa. Ah. Ajin né, yén kadén ajin né sing tawang to. Anggé dané. Ira makali-ali. Makali. Nggih. Kéné jero makali-ali to. Dija alih. Dija alih. Ih, mawibawa. Saja. Yang paramané sareng kekalih titiang kaki. Titiang. Sodané titiang mamarakan riki ngiring dané makali-ali, napi malih. Dija makali-ali lunga titiang pacang nyarengin. Perungan mangkin. masih jebug aja dulu. Benu jani sing ada lén kemu kal luas ka jagat Jawa. Jagat Jawa? Pacang ruruh dané kiati. Tetujoné sing ada lén wah besik. Ngrereh apa adané ngalih ira dané yaji. Nggih, yén sampun kénten tel pawecana titiang pacang ngiring. Titiang suka ngalugrang. Apa krana bani ja kemu ngluas ka jagat Jawa? Napi mawinan? Apa Ida I Biang suba nglugra pamargin dané? Bali kedang ané sami. Mangkin pacang ketinggalin jagat Bali ini. Nggih, durus, durus. Ketika dalam berjalan dari undangan, Ki Jamong berangkat menuju pahatan dengan berbekal kain tenun geringsing pemberian ibunya. Dados-dados majangalan pamargi ya. Kok kejep jalan iki? Aduh. Aduh. Jah. Selamat datang di Majapahit. Oh, di Jawa nih, Bu. Jawa nih pemulung dilarang masuk. Iya. Iki barang kamu. Adi itu, cak pemulung orang lagi. Mau di Jawa nih, Ki. Oh. Nih, yén mau takon, jadi nyén takon, bahasa Jawa sih bisa. Ngomong Jawa sih bisa. Yén maca Jawa, yén takon nang adan. Apa? Sopo jenenge? Itu bahasa Jawa tuh. Kéné pasautné. Iki apa nih? Jeneng cang nak mula kéné. Iya. Ah! Tuh, kalau ini patuh mungkin di Bali jadi Jawa. Ya di Jawa nak melé nih. Oke. Adan kan di Jawa jadi Bali melé nih. Yang di Bali adan kan biasa mesti Wayan, Madé, Nyoman. Hah? Yang di Jawa adanné, adan bapakné ajak mémékné gabung dari besik. Saja pas. Adan panakné. Ah. Nah, mapan aku sing tawang nyén né dini malu nén. Eh? Mah jadi malu nén, apa adané, mararén malu mararén. Malu. Au, masih apa, iraga jak dua maling-maling di jog prokol matakon. Nah, sedang becik mriki panggih wénten batu becik. Oh, batu mriki becik. Ini bersama anak pelarian. Oh, boleh gini, gini. Ada batu lempeh itu tuh. Oh, ada batu lempeh tuh. Ah. Tuh. Jak mengkeb tongos batu. Jak mengkeb tongos batu. Misi mimi nyak luung kéné dina. Adi dong. Pas sangon tongos negak, cara kursi batu. Sing cara kursi, mulu kursi tuh. Nah, ngapé batu ini? Kibas keras bobok. Adi bobok lagi gini. Yén tolak entang, sungsung. Anjur né nabur batu, satuané batu tuh. Iya. Terus, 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 alih beli mesana kan dumun. Sana kan dumun belinya di koran. Iya, iya, mesana dumun ngajak kaki nih. Pas. Tangar nih. Enam lain batunya. Meledak dulu nih. Nak batu gulit itu sing ungit-ungit ya. Oké. Né boleh apa jadi di Jawa? Pang tawang raga situasi malu dini sing ngawag-ngawag. Harus mengenal. Aw, jangan kadéna teroris di sini. Malah sangkal udah matakon. Nak kéweh, nak joh perbedaan di Bali jak di Jawa. Apa ya sih pasir putih? Ya. Yang. Nggih. Nggih, nggih, jebos, jebos. Ijang, kadang ngalih-ngalih dagang nasi, mana jebos? Sing ada dagang nasi satuan ini. Di satuan sih bisa dagang nasi, yo. Ada mau repot lagi nasi. Ayo, jadi manu malu nih, lalu pilih pang tawang situasi malu jauh pas. Masalah kan mulai ratu iki. Nah, inggih. Yén kénten guru. Saya cocok. Yén ané malu cocok, ékol-ékol itu. Kaki cara wong kikit bungkak ini menang. Aduh, baik jani, jani masa selah jani. Lan, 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 jalan. Ci jalan malu kaki sing. Kidung rumakseng wengi. Duhing lara luputing bilahi kabeh. Bejit sétan natan purun, panjelukan natan wani. Wayangan musuh kasih. Wéh. Terima kasih banyak atas perhatian bapak-bapak dan ibu-ibu yang masih setia mengikuti acara Pro 4 Budaya RRI Denpasar. Menawi ten wénten malih ané anggé titiang wales, cuma thank you very much. Terima kasih banyak. Mudah-mudahan atas kebaikan bapak-bapak, Ida Sang Hyang Widhi Wasa asung wara nugraha mapaica keselamatan, kasukertan, kerahayuan jagat lan sadagingnyane. Yadiastun ten polih mlinggih ring korsine. Ring aspale masih kangge anggo mlinggih. Nika ane anggen titiang kangen. Len suba nyem beten siup aspal. Len suba kena damuh duur, untung sing ada nak lengar gitu. Ane paling tiang kangenang Ané malinggih di restoran Padang. Titiang setata uling tuni nunas ica mada, Ratu pang tan ujan. Ané paling penting mada, Ratu pang tan wénten tunggu. Yén kanti ada tunggu. Bales ujané benehné kan belus. Né ané pedalem kan tebué pedalem. Ya ada ujan kalau sing misi yéh. Tebuné. Tapi dadiné tebu sing misi yéh. Ah, pas. Nggih. Cerita titiang mangkin wénten ring Mojopahit di Jawa. Lén situasi ini dari parekan di Jawa, bahasa pun harus berubah. Kalau A itu berarti Indonesia. Kalau E itu Bali. Kalau O itu Jawa. Majapahit, maja. Pasti Indonesia punya bahasanya. Mojopahit, Jawa. Yén Bali ciri khasné Majapahit. Oh. Celana di Bali, di bahasa Indonesianya celana. Bahasa Jawanya celono. Oh. Baju bahasa Baliné, bahasa Indonesianya baja. Nah, bahasa Jawanya bojo. Oh, bunga bahasa Bali, bahasa Indonesianya bunga. Bahasa Jawanya bungo. Pecih bahasa Baliné, bahasa Jawanya pecoh. Bahasa Indonesianya pecah. Oh, nih makai ciri-ciri, jangankan lain pulau, sedangkan umpama lain daerah pun beda bahasanya. Yé negara, aruh, cap laga pengkola. Negara, negara, negara. Wih, masepegang, masepegang. Oh, jero mangku A, jero mangku A, jero mangku A. Oh, negara di lah. Nah, ciri khas ada bejangger negara di Batu Agung, di titiang daya mabalih. Caé, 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 dendo, dendo, padendo, bung. Caé, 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 dong sledé, dendo, kudo awak. Itu benar. Caé, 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 dong sledé, dendo, kudo awak. Negara wah, berarti. Yén Bali pasti oh. Yén ajak mai, i bapak ko. Nyén mat imo ko. Oh, bang, sampai ini nggak mau. Makejang, bunga sapura ini, oh, makejang di si, oh. Inilah ciri, walaupun berbeda tapi tetap bersatu. Bhinneka Tunggal Ika, tan hana dharma makhluk. Wah, wah, wah. Ngiring pamargan dané sira kayana Patih Gajah Mada. Mangkin wénten iriki ring Karang Kapatihan Wilwa Tirta Majapahit. Mangda nénten titiang néwék, wénten titiang lakadi madan di Kartala. Ki pacang jeritin titiang. Biasa bener kita. Ngudiang kalin licang. Benehna mula beli malunan pesu, suud beli ngomong, mara ngaukin ati. Saya kan ada kolaborasi paling duri teko. Cang si duri janya ngomong panyang pamit raninya ngajak dini. Ayo, gen. Wah. Oh, cing, ya. Né aget Déwa Ratu. Iya. Bapak Déwas nu kayun dini. Aduh lah aja atuh. Penggemar-penggemar Pro 4 Budaya, selamat malam. Om Swastiastu. Enak di Jawa sing kéto ngomong. Sugeng dalu, yén sugeng rawuh, Bapak Ibu sekalian, aking rawuh. Dalu menika kula dateng boten kajangipun badhe ngaturaken sekadar hiburan. Mangke kapilih boten kekiranganipun kula saking rombongan keluarga kesenian Bali RRI Denpasar nyuwun geng pangaksami. Adi apal baci. Uling pidan ci majain bahasa kita lho. Uling pitung dina ke ngadaken. Piye kabare? Apik-apik wae. Yen ke sana merono. Yen ke sini merene. Yen ke mai? Merana. Merana. Merene merono. Eh, siapa jenenge? Sing majeneng apa? Sudah kita saut aja. Siapa jenenge? Eh, dateng ané Jawa, pergi ke Bali, rono rene, dorong rombong, dodol bakso, gak laku-laku. Aku wis suwe alungguh iki ning Alungguh. Oh, cara Sang Prabu. Aku sampun suwe meneng iki ring Jawa. Kemon boten uning iki basa Jawa apa ya? Apa ya makadaya? Yang ngitung yang bahasa Jawa siji, loro, tolu, gumrek, wariga, wariga. Ojo sampean nguluk-nguluk ae. Aku boten ngertos iku sampean, oh, warah. Oh, bener, warah. Jawabannya leteng. Oh, wis, wis, wis mangan, wis mangan. Mas Amin. Ngajeng, ngajeng. Oh, ngajeng mangan. Oh, wis mangan. Aku boten mangan, wetenge melendung. Ah, boten, boten. Iki boten dongkang. Melendung, wetenge melendung. Boten mangan. Oh, boten mangan. Ah, boten mangan, Mbak. Wetenge melendung. Oh. Ah, ajangane wis entek. Oh, wis. Seguhe wis entek. Seguhe wis entek. Wis mlebu ya? Durung metu, durung metu. Durung metu wis medal. Tuh, sing aku. Cara yen melali nang ke kemo ke yen ngarep ke di Bali, tumben lali ke Bali. Ah. Ternyata di Bali itu patuh ajak di Jawa. Oh. Tapi hanya bedanya bedik-bedik. Yen cara jero mangku di Jawa ajak di Bali, ada bedane. Oh, apa beda? Nah, yen di Bali bunyi kentor pasti neng, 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 itu di Bali itu. Yen di Jawa, di Majapahit, neng, neng, ayo, neng. Tuh, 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 sing ada bisik itu. Tetap tuh cuma logatnya. Oh, ya. Pranamya baskara dewam sampurasun ampes. Ini patuh gitu. Oh, gitu. Cuma anunya beda, iramanya beda. Oh, ini. Om Aditya Asya Param gitu, gitu ya di Bali. Ah. Ya di Tulen. Oke. Om Aditya Asya Param gitu, rata tiga, rata tiga, rata tiga, rata tiga. Oh, iramanya beda, gitu. Tapi maksudnya benar. Iya, iya. Yang ini di Majapahit kan nak gumine mula gemu. Gemu. Apa buktinya gemu? Buktinya lantasan Nusantara sudah bisa disatukan oleh Kriya Adipati Gajah Mada dengan sumpahnya. Sebelum saya dapat menyatukan Nusantara, saya akan tidak makan buah palapa. Pas. Gitu utama. Makanya apa yang diberikan, apa namanya itu, apa yang kita sumbangkan kepada negara, jangan berpikir apa yang kita dapatkan dari negara. Pengendikan Bagus Alit. Oh, tepuk tangan. Ah. Berarti apa yang kita bisa berikan kepada negara. Negara. Jangan kita menuntut apa yang diberikan oleh negara kepada kita. Iya. Ah. Itu pasnya. Yo, mawinan jani sekadar ni ingin iraga menghibur fan-fan. Ya, sama dengan sekarang, apa yang kita berikan kepada masyarakat, kepada fan-fan kita, fan RRI, dan jangan mengharapkan apa yang diberikan kepada kita dari fan. Iya, karena fan-fan pendengar-pendengar Radio Republik Indonesia, terutama di Denpasar, Betul. ingin mengenal secara langsung pang sing dari dunia maya, kan. Nah. Beli tiba kéngkén ya bagus nih gitu. Iya, marah tepuk, iya, lemu ketak kan gitu. Merasa, merasa, ya, merasa. Kéngkén. Ya, merasalah dengan diri Anda karena Tuhan memberikan kekurangan dan kelebihan. Ya. Nah. Jadi kéngkén ya pidabdab dané sira Kriana Patih Gajah Mada. Pang da nyén kesasar. Nah. Bawa wibawa perbawa. Meteja kewibawaan danéné. Gusti Agung Maha Patih Gajah Mada Palungguh Gusti. Mijil punahyangan Ki Patih Gajah Mada. Lén. Mahapatih Gajah Mada, seorang panglima perang dan tokoh yang sangat berpengaruh di Kerajaan Majapahit yang terkenal dengan sumpahnya, yaitu Sumpah Palem. Beliau adalah sosok yang bijaksana dalam kepemimpinan, jujur dan berbakti kepada raja, fasih dan tajam berbicara, hormat, tenang, teguh pendirian, gesit dan tidak ragu-ragu dalam tindakan. Mahapatih Gajah Mada merupakan master pikir sang raja dan bertugas seorang raja sebagai penguasa dunia. Wibawa, wibawa, prabawa. Majapahit Patih Gajah Mada. Sura wiring wira kita. Sadananing Majapahit Patih Gajah Mada. Sura wiring. Raris, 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 raris. Ya, ya. Dalam kubilan pun, I Patih Gajah Mada. Marmok titiang mantenang muing kawibawaan Cokor Gusti. Lengon. Oh, betul. Warura karo. Majapahit Patih Gajah Mada, sura wiring wira kita. Sadananing Majapahit Patih Gajah Mada, sura wiring. Waduh, kau ini. Balik, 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 balik. Sang Parmarana Pandita. Linuh, linuh, bumi linuh. Hidup, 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 hidup. Aduh. Kumbang dari kanan Pertiwi apa-apa yang tidak kasih. Pertiwi. Ngang, ngang, tanah ngang. Nggih. Lurus. Raris, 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 raris. Mari. Ngawas limpah. Raden Suryatun. Dan saking wisaya parayananira. Jah. Odonan Puriati. Sampun, sampun siaku. Oh iya, titiang purun. Dadi putira rakian Patih Madé. Inggih. Bapang dada wiluwung tingga palungguh Cokor Gusti. Marikanan tatut pati. Ya, ana ring pempatane. Ya. Waluya Sang Hyang Banaspati Raja palungguh Gusti. Iya mangkana. Sira pun rakyat Patih Majah Mada Piparaya. Asolah, ada dali. Nah. Iya. Hei. Masolah, masolah. Mangga lempung penerang udan. Wah, itu sampun, sampun tampak, sampun tampak. Wiakti jenar swabawane ton titiang Gusti Agung. Menawi ta wenten bebuat pawecana ngandika Palungguh Gusti. Ya. Ya. Bener, ri, matur kaya mangke. Wénten pesan atur pamane kadadua. Inggih patut arang. Anu rumenger sojan pun rakian Patih Gajah Mada. Lah, pedingetang bos kelas. Laris, laris mawecana, Gusti Agung. Luar gargita, rituas tumulun kaya mangke. Ledang kayun gelah jani, Paman. Makawinan kadi asapunika. Apa marwitane apa kang nyawa? Apa krangan? Napi sane ngawinang? Liwat sampun prasida ngwalaken kanang Nusantara. Misi buka pangajeng benone, Paman. Nusantara ne makejang suba dadi besik. Iya ketekian mangke oyang wiluwadita. Ada di madan lantasan pinaka pusat kerajaan di Majapahit. Benar. Kerta tentrem raharja. Jagat dadine kerta. Nah. Paras para sarpanaya. Ya, jadi pajake saling asah asih asuh. Iya ginawe rituas Ki Mangku Gajah Mada Yayatika lumaku haning takat Majapahit kaya mangke pinaka tulang mana pinaka mangku bumi. Kemulan kepatutan Palungguh Gusti macecingak mangkin ring parajana duwene. Walau kaya mangke enak, kok kita ngomong coba, Paman. Margi Palungguh Gusti. Enak tulis sinaken lu. Berarti ada kena kanang oyeng penepin siring. Nah, tureksin jani panjak ke makejang, Paman. Saja. Nggih. Ayo, nunaning payatna. Boya titiang tuna payatna. Monggo, kita. Margi, margi. Nah, samangkana kastawane. Tan sangsaya paladeni kaya kayadikan prajnata duh Dewa Ratu. Pandan peparang kaya gitu. Sampun, sampun tampak saya atur titiang. Wabila. Baris. Dua. Luir jukung ngamabar layar. Bang! Mungkil. Inggih, wénten jadma. Oh, kelep-kelep, merekanang Karang Kepatih. Inggih, wénten rasa-rasa anak tangkil puniki, Gusti Agung. Omo begitu, Doriksi. Nah, yén sapunika. Sila rakyat pada di Parahyangan Tek merekanang ke Parang Patih. Inggih, masandekan Palungguh Gusti, banggiang titiang netesang. Monggo bila. Nggih. Uling di tinakan cokor né meter, 2 meter jebok. Iya, ngelawan cang-cang mati nampang raso ya jebok. Eh, ada lubak ngajak alu. Ombak, ombak aja lagi nunduk. Eh, apa suun ci sangka masunan tilah? Cai sunat. Cai lagi sunat. Tengah tuh. Saya ngerti ya. Hah? Cang dulu nak mau gunting. Kan dak sin, apa orang nasi ya? Sunat lah. Né adané dak sino kuangan kila kontong. Iya. Né dak sina né lebih ben apa? Cai nak mau gunting, duni belum gunting, Cai. Hah? Betebel di sipok ini. Hah? Aku ancang tukang gunting, berapa bayar, Mas? 13.000 tuh. Mas? Bayar aja 15 kali. Hah? Udah susuknya mana, Mas? Aduh, tak ada susuk, Bang, kali 2.000. Nah, kalau gitu gunting aja lagi sini. Ini gunting miji dua kali nih. Ya, jadi mau pripit mula nih. Nah. Oh. Matan beli usah nih. Usah kéngkén. Jelema nih. Ngécén takon bisa jelema. Ki, dole kaki nih memunyi manut. Tumben ada bau bungut misi lawah. Bungut misi lawah. Halus sing dik bungut. Apa halus nih? Penyaplok kan? Ih, lemo tuh. Misi lemo, iya. Misi penyaplokan. Penyaplokan. Eh, tawang nih. Ngén. Tomat berek. Tomat berek. Ada ci mecaru bin mati ya. Iya. Dia kan mecaru sedang melah saja. Man? Ini cicing belang bungkem dah. Dia nyeleng-nyeleng. Cicing belang bungkem. Ini apa? Ini. Kadang sing hidup. Bukan dia, Ci. Ngomong nak lihat ni. Ni jelema cenik cara tabia kelingi kalau ni. Iya. Dia cenik ya yang petang ni. Paksa kan nasi kawan ya. Ngene ta? Nggih. Makin kencang kan, Ci? Nggih. Adi Kak ben moci, Adi. Bu, Bu. Nggih. Oh, nang ya. Nggih. Den yang melali ke perempat nih. Ngalang celuluk nungging. Tuh, kan. Tadi empat nih ada celuluk nungging, kaki bong nyatu, kan. Terus. Oh, bekak. Nah, kengken kabarnya? Biasa-biasa monian gén nu moni gén. Benan, benan mati. Iya. Wah, inget jelema lek kowe. Benang. Dong orang-orang mati nah. Sing artiné napa pelincaran hidup adané lekad, hidup, kelih, tuak pun lén kén mati. Betawang, karuan sing nyuhulung malun nang kén bungsel. Bisa mesih poh malun. Ulung. Apa hubung ni nyuh ajak poh? Wéh, ni karuan sing nyuh itu ulung nak bisa masih bungsel ulung. Adi poh. Poh. Di samping dik poh ada, di samping dik nyuh ada dik poh. Iya. Malah lawak. Neng, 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 Wijaya. Aku Wijo, Wijo. Eh? Tumben mau becak gini. Tahu nih. Gumi apa tawang nih? Man, mau takon, bo ngapa nang kartu penduduk? Dia Jawa nih. Iya, bo Jawa nih. Keras dia bobok dia. Iya. Jawa nih. Jawa. Tumben kaki mai weh. Engken. Nu mungkin mone. Bang kengken lagi. Nah, ya, jani, toleh nah, yang bilang kan sing kene. Ya, jani, bo gedung kan, bo terintegrasi. Bo lolos, jani onyak tepuk. Nu Tepuk sing nyidang pulas, tepuk cang kiri pulas. Pedang, kan? Pedang, kan? Nampak udah. Ayo, ayo. Ada apa kena ya nih? Itu orang itu nak saya langsung nih. Kasal ada nak pulas sing mabaju tawang kén Pak Kepsta. Ci ngenah. Ini masih gitu masih. Tengileng, boteng nileng. Apa suara? Rémon nak suara bakat ambil. Orang itu bien. Artinya dengan kedung yang terintegrasi kita mulai dengan lembaran baru. Pasti. Ki suud kéto, ci kaki suud kéto. Lawan gitu. Nah. Angkat jani tuun Rémon nih. Oke, oke. Kadén ci belajar kan, sing belajar. Ikut ya, Wak. Iya, lah kalau ada nyewa kompor. Adi menyel liwati mati kan orang yang bumi ini. Orang kaki luung mati suarga anak mereka. Oh, mereka. PU ngorong PU eh. Oh. PU pekerjaan umum. Sing, sing. Ah, pragat wong. Iya. Udah beda. Ada kasal nu nak mau umur mana nu nyedak kecak-kecak kena demen. Mesti demen. Ada ajak ngajakan seni ya segitu. Nah, tak boleh gitu ya. Dia nak jauh mai berarti pengkeno balik langsung. Jangan sing ngerti. Uli yo. Nyén. Ji E K ya. Hah? Kaki. Weh, mau ji, be. Wah, ini. Sing tren melalui ke perempat nih mirip-mirip. Perempat. Ya, kamu. Ini aman apa ada nih yo? Nih, nih nak mémé nih mikirin dia. Oh. Yang tasang gitu. Oke, itu. Hah? Oh, berarti. Ini balik aja nang jam aduk aduk kan ini. Kan situ jenengné cara kuluk di jalan kada. Kadén jenengné luwung kan kadén jelemané nih nah. Cek wajah tingkih masih. Ada lo alis sih jadi bentar sini. Oh. Yan Sulindra. Ini apa kalau nih? Ada hati ini. Apa tuh? Ini ada nih Kris. Krisyo tuh Krisyo. Ganti gak Dun nih? Apa? Ganti Kris ya. Apa, apa? Zaman baju. Hah? Dong ngandong Kris. Apa, apa? Sensor kan dong. Wah, sensor. Oh. Wih. Yang sih ada upah aja kan mau lihat. Weng weng weng. Ada. Tuh, tuh. Oh. Ada kayak bungut nih dah. Ya? Udah juri diletakkan kayak bungut nih dah. Ini bungut. Ada songjit. Oh, ini songjit saya. Kok dia nyengking opak malu nah. Iya. Kaki ajak kaki mai kang uang dari objek derita malu. Sing engkén, sing engkén. Cang lekad dini. Nah, gitu. Cang sing engkén. Ini malu, ini malu. Ah, apalah? Jawa nih, Jawa. Jawa. Jawa Timur, Majapahit. Majapahit. Oh, Jawa. Ini malu Jawa. Jawa. Lagi udah main kan, Ki? Ten ke Doli ini jadi ini nih. Oh, Doli. Oh, iya, Doli, langsung tadi. Tuh kan tawaan. Ada. Ten lali lane mai pulas di jalan mara tepuk Doli. Tuh kan apa yang bubar raya. Bubar. Oh, bepang, bepang, bepang. Kada bubar nih, pada liu, bro. Nah, ada bedik langah-langah, yo benampa dia masih. Ah, Jawa. Jawa. Oh. Ah, ini apa ngelah gumi ada nih? Majapahit, Majapahit nih. Oh, Majapahit. Wow, hidangan Majapahit. Pas. Ah, deng. Yang di Bali. Tumben, tumben, mai, tumben. Tumben, mai uling di Bali ya. Uling Bali. Beli, beli. Hah? Mas di Jawa beli di Bali. Hah? Hah? Nah, mas di Jawa. Ah. Beli di Bali. Lalu di Lombok. Oh, ya ada pun. Yang sing ada apa meli. Nah. Wah, iya sih otaknya. Kok ada timpal ini? Ngen. Kalau ke Bali melali ke Jawa lah. Oh, iya, iya. Ada aja, ada aja. Ada aja. Ada, ada. Iya, iya. Timpal, eh. Oh, timpal, eh. Aduh, yang mana? Kan nyak soleh aja lah, timpal aja gumimu lo mau bading. Iya. Ya paling sing ya nak timpal tuh truna kelawan truna, jenik kelawan jenik. Ning udian jelema asalnya muda nesik matimpal aja jelema makari bangko. Ini mati gitu. Jelas takon kayak yang melali ke perempat. Ini nulungin kaki wong ini ya. Udah ke perempat aja melali. Ijo timpal lagi, ijo timpal lagi. Nah, itu baru negak tang kayu. Ah, itu tanda ya podangin nih. Aduh, ada apa timpal ya? Ada apa timpal ya? Ada timpal ya? Dut. Oh. Dut, apa itu negak? Yang mati panas tuh. sirep dia udah gugur, udah gugur, Bang. Cuma lemak. Tenang, tenang, sih. Orang nak bare, biin lo gugur. Nawang nak cenik ini anak. Wéh, sing lah umah, coba pulang sini, boy. Wong cilik kamu. Siapa tuh? Wong siapa kamu? Dari mana kamu? Kenapa kamu duduk di batu lempeng ini? Wong cilik uling di celuk. Oh, kalau celek, Mas. Siapa kamu ini nanya? Siapa kamu ini nanya? Bunyi apa tuh? Bahasa Indonesia. Berani-beraninya kamu ini. Nanti tak marah perutku, aku habisi ini orang. Hei, hei, Yan. Adi tak marah perutku, adi. Udah, Mas Angga. Bahasa Indonesia, kalau marah perutku. Weh, weh. Wow, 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 wow. Kamu petau kan bungut kamu, kan? Bang, dia mesare. Sare kan, ya? Ah, ulung, Mas Boy, ulung, Mas Boy. Ayo, gedén nih. Betul-betul cedokang pentil, tenang, Boy. Woi, cedokang pentil, tenang. Kan. Aduh, Dul. Uningan kene, uningan kene, kene sing gedang, Bang. Tuh, gue jadi tegang. Ayo. Kok ngono nih? Kéweh, kéweh. Yén kanti dané Gusti Agung uning. Bener, amat dong. Mati pun, Mas Boy. Yén bo ngené paban bo ngajak dua mara bani ngisir dené. Awak maman batu kan, kan kebungkah, ya. Kang Bayo ya beli. Sing tawang iban uling joh, nyén bakal ngetang ini. Oh. Uningan, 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 uningan. Duh, Gusti Agung. Oh, orang, orang, orang emosi. Pada batu bisa ditegur. Gusti Agung. Mamitang lugra. Wénten wong cilik rauh alunguh ing sila. Ing sila. Ada nak cenik negak di batu, wéh. Aduh, aduh. Pangti dong, ngalan. Wah, ya, ya. Ora ngendi wong cilikku? Ning kono, ning kono. Oh, ning kono. Ning kono. Ning kene, ning kene, ning kene, ning kene. Ayo, pepacuan kita. Inggih. Sira Gajah Mada. Anureksin, oh. Aku mangkin ingatin sira ya, Aduh, Gusti, mangkin durusang. Oh, nasi jadi, oh, nasi. Oke, apa lagi? Nyén iki? Ki, nyén. Wantian mawas sira Ki Mangku Gajah Mada. Tawang, tawang. Béh, aéng tis pules. Pules, ya. Ini ya kenyal ya majalan lah itu. Nah. Dugi. Nah, nah. Cingak, cingak, Gusti Agung, cingak sira ya puniki. Aduh, mimih. Aduh, gelap ya pula. Nah, bangun, bangun. Oh, tangi kita wong cilik. Bangun, bangun, cai anak cerik. Niki jabatan. Ulu lima. Sabar. Nih, indayang sira ya puniki. Weruh kita sapa? Nang, nang, nang pedasan, pedasan. Nawang mirip jero nak cenik. Weruh kita ring endi? Panegara purine. Endi? Berapa? Dija né? Ngawak, ngawak. Oh, berarti tiang ten nawang, dija adané niki. Saja. Nah. Oh, tiang nak ke Majapahit. Emu wong cilik bukit. Iki sampun mangaran Negara Majapahit. Nah, sing belih ni suba padan jagat. Mula nak tanya lawan kamu wong cilik. Katiang apa bukit muhane muatu? Kemudian dadi ja sahasa wangen, negak, masila, misi sirep di tudur batu. Yanten manusa mautama tan wenang alunguh ning watu, pinaka tanda marikanang Majapahit. Yen depan tehune malu-malu, dagingin bakal anak negak, kadi rasa nyeledet sing bani. Jeraga. Titiang. Enak origin kena pewalian tanya sira Kiai Madah Mada kaya mangke. Inggih, daya takian anak alit niki. Ingsun Ki Patih Gajah Mada, wipraya tanya lawan kita. Saking endi panegarante? Apa pratu kaya mangke eneng oyeng jagat Majapahit warah. Uli dija, apa tetujoné kanti teked dini di Majapahit? Tiang ngajak nak cenik sing tibang ras. Oh, kinten. Ayo mlaku wong cilik. Oh, ten dados bangras malih. Omo wong cilik. Sapa aran? Oning wali kering endi kaya tika halungu. Ingsun wéwét Bali kedangan. Aduh, nawang titiang sugra, sugra titiang raos ida naké alit. Titiang mawit saking panegara Bali sayuwakti. Mémén titiang muadan Ni Luh Sekarini. Sira keduka kedangan pegang. Pekak titiang mapesengan I Dukuh Kedangan. Rawuh ring Majapahit tumuju. Sapangrauh titiang mangkin riki té ring jagat Majapahit boya wénten sios. Gumanti ngruruh kajin titiang. Asiki tetujon titiang boya wénten sios wantah ngruruh sané ngrupaka titiang ajin titiang, kénten. Kang papasing sira kriyana Patih Gajah Mada. Wadah. Pesengan ajin titiang kocap niki boya wénten sios wantah dané Kriyana Patih Gajah Mada. Pun. Ngrenger ri sojar wong cilik mangaran. Coba. Ini ada alasan. Arya Arya Jamong. Kang kinaran. Oh, Arya Jamong adané. Réné pokité. Ya. Becikan, becikan. Jani ada yang nganti. Inggih, pratiaksa. Uli Bali. Bali. Ngelah rerama madan Ni Luh Sekarini. Mémék. Nggih. Dukuh Gedang ada panglingsir. Nggih. Éling-éling. Wong, wong cilik. Nah. Ayo bagia pengani kerumunan mereka nang ya. Da nén kenal nah. Jani nyén bisa ngangken né ati kebiang. Ah. Gajah Mada. Pinaka tulang mangap aning jagat Majapahit. Nagih muluk-muluk. Kudang calung to amah uyah kadénané. Wéh. Wadah. Ya cara toké aja pati grépé mai. Oh, kamu wong cilik ya kita. Yan ibu kita mangaran Jamong, witing ibun tu mangaran sira Luh Sekarini. Ki Dukuh Gedang mangkana. Nian malu. Ah. Ingsun rasanya lawan kita. Yan yukti pokita anak sira Luh Sekarini, apa pinaka ciknan po sira? Apa mirib pada ciri banyak percaya? Mapan ulun pun lah Yana Patih Gajah Mada pinget. Ori lampah dukinian berkangan. Ori yang jagat Bali. Nang apa mirib? Jak sepan, nangkén apa jak harus uji malu. Da kudu-kudu percaya. Nah, pamet nekene kanang cipta ya rumun kita. Apa kebangun uji? Luh Sekarini kaya mangkin. Duh, sing dadi gigis. Nangis dalu kan ini. Saja nih, Bapak. Ratu Aji. Wénten, wénten niki pabekel mémén titiang mriki, Aji. Raos nakalé. Beban, beban itu. Cinayang, cinayang, jero mekelé, cinayang, cinayang. Aduh. Aturang, aturang. Indayang, indayang aksi, Gusti. Niki, niki. Niki sané titiang banget kén mémén titiangé sapunika napi alit. Niki mawasta Gringsing Bali, Gringsing Bali. Terakhir. Titiang, titiang. Enak amit senang sira Ki Gajah Mada. Oh, inggih, inggih, titiang, titiang pacang ngambil, Ratu. Dipatuhi. Indayang aksi. Tunian winget pucira Patih Gajah Mada. Éling. Oning jagat buruan belah batuk. Utamanya kering Bali koyeng kaya mangkin. Inggih. Temu tandan, ajurut. Pamejah wong Bali lamakana prasida anu ngalaken ikanang Nusantara. Inggih. Wit amatu sumpah palapa sira Kiai Gajah Mada kaya mangkin. Nah. Mengat lawan sira Luh Sekarini. Oh, inggih. Dadia temu tangan alaki rabi. Wonten inget paweh apa sira Raden Gajah Mada. Dening senang pinaka gringsing jagat. Majapahit kalawan Bali tunggal kaya mangkin. Nah, dawege dumun wénten selendang kekalih. Luh Sekarini muat asiki, Palungguh Gusti ngamel asiki. Wah, om, kamu nganakku kaya mangke antian mengat sakegar kita risuasi ramia bapa kaya mangke. Nak mula saja I Déwa kang bapané. Kaya mangke, bro, kita mangaran sira Arya Jamu. Sira Gajah Mada bipraya paweh haran lawanan kita kaya mangke. Nggih, bapa ngemang I Déwa adan. Kita mangaran Arya Bebot. Nah, uli jani I Déwa mapesengan sira Arya Bebot. Pamarmitan mangkan. Napi mawinan? Wit ana kisah sendang sira gingsing kaya mangke. Anu dadi siki. Temuan sira Majapahit kalawan bangsa. Iya, iya, tika wit sendang iki kita temu lawan sira yang bapa. Ulian bebot dene ane ngranang I Déwa sida kacunduk kalawan bapa. Cara kita titiang. Wah, lan aku Arya Bebot bukit lewan. Nah, cening sira Arya Bebot, I Déwa. Muang kita pegandan ulun. Titiang, titiang. Ayo, puang solo kita yeng kulina Bali. Nggih. Akhirnya Ki Jamong berhasil menemui ayahnya Mahapatih Gajah Mada dengan Ini yang ini, Pak. Melihat tanaman yang dibawa Ki Jamong, Gajah Mada percaya bahwa anak itu adalah putranya yang datang dari Bali. Waduh, medong melah. Jadi ini sih, Pak. Ini sampai balik ke Bali nih. Sing. Oh, jadi ini. Ini, nah. Mangkana katatuan sira. Arya Bebot. Ini Arya Bebot. Arya Bebot. Carita sira.